Hallo, jie aula. Mie jankat hia een kjlien bät nenn to komen daut, waut Jesus säd, daut wäa de jratste Leew fa am haft, oba ekj weet, de aundre haben uk Leew fa am, soo wie haben aula Leew fa am, besonda wan hee ons haft de Sinden vejäft. En Efeesa Kapitel 1, Varsch 7 sajcht daut, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. En Varsch 8, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenn kjeem, ons de Uagen opmuak fa de Woarheit. Soo, de Jnod, dee muak ons de Uagen op fa de Woarheit, un wie kunnen daut nich selfst enseenen. Gott sien Jeist muak ons de Uagen op fa de Woarheit, un daut wie daut kunnen seenen, daut wie Jesus Christus, daut Jesus ons aul aule Sinden vejäft haud. Un daut hee auleen de Wajch nom Voda es, no Johanes Kapitel 14, Varsch 6 no. Un ekj haud jrod jeläst, daut Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un wie weeten, daut es derch dän Gloowen, wan wie daut jleewen, daut Jesus daut jedonen haft, hee deed daut. Ieeschte Johanes Kapitel 2, Varsch 2 sajcht daut, Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt, nich mau onse, uk von aule Menschen opp de Welt. Soo, hee haft dee aula betolt. Dan en Reema Kapitel 3, Varsch 25 doa mea, doa sajcht daut, toom Aunfank sajcht daut, dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, un dan es daut, wuaderch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Soo, mie es daut emma wichtich, daut wie daut uk krakjt daut, waut Gott sien Wuat sajcht, daut wie derch dän Gloowen jerat sent un daut doa Sinden, wuaderch Christus sien Bloot Sinden Vejäwunk to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Dan soo onen Gloowen es daut onmäajlich, daut wie en dän Himmel komen kjennen. Un onen Gloowen kjenn wie daut nich mol seenen, wäa Gott werkjlich es un wäa Jesus werkjlich es. Un mie jankat hia en Lukas Kapitel 7 een bät to läsen, mie wia daut väl wieet, doa es daut no to kjikjen, waut Jesus säd, daut hia en soo Lukas Kapitel 7, Varsch 36 sajcht daut, dan lud eena von de Farisäa am en, met am toop to äten, un hee jinkj bie däm Farisäa em Hus nenn un sad sikj aun Desch. Daut es, Jesus wort enjelot bie een Farisäa un hee sad sikj doa aun Desch dol. Un dan sajcht daut, un en de Staut wia eene Fru, dee en Sinden läwd. Aus dee daut enwort, daut Jesus bie däm Farisäa em Hus aum Desch saut, brocht see een Glaus voll diere Saulwäl. Dit es eene Fru, waut doa en Sind läwen deed, waut see daut enwort, daut Jesus doa bie däm Farisäa aum Desch saut, jinkj see doa han. Dan sajcht daut, see jinkj hinja am stonen un hield un funk aun, am met äare Tronen de Feet to wauschen un dreid dee met äa Hoa. Jo, see deed Jesus met äare Tronen de Feet wauschen un deed dee dreien met äare Hoa. See kust am de Feet un goot am de Äl doaräwa. Un daut säd de jrod ver, daut see haud doa soo Äl met. Emma een bät kjikjen hia un soo. Jo, doa en soo Varsch 37, daut latste Poat sajcht doa, brocht see een Glaus voll diere Saulwäl. Un dan hia en soo sajcht daut, see kust am de Feet un goot am de Äl doaräwa. Dan sajcht daut, aus de Farisäa, dee am enjelot haud, dit sach, säd hee to sikj selfst, like, kaun een Jedanken sennen. Dan sajcht, säd hee to sikj selfst, wan dis Maun een Profeet wia, like Jesus, wudd hee weeten, wäa un waut dit fa eene sindje Fru es, dee am aunjeschieet haft. Soo, jo, dit es waut hee säd. Un dan sajcht daut hia Varsch 40, un Jesus säd to am, Simon, ekj hab die waut to froagen. Un hee säd to am, Meista, saj. Een Jeltmaun haud twee Mana Jelt jelieet. Eena wia am eene Som von 500 schuldich un de aundra 50. Soo, daut haundelt sikj hia dan von waut aundret. Un sajcht daut, jo, see kunnen am daut beid nich betolen un hee strikj an de Schult. Saj mie eemol, woona von dee beid woat mea Leew fa am haben? Un dan sajcht daut hia, Simon säd to am, ekj näm aun, dee, dän hee daut mieeschte jeschonken haud, daut es dee von 500. Du hast rajcht, säd Jesus. Dan dreid Jesus sikj no de Fru un säd to Simon, sitst du dise Fru? Ekj kjeem bie die em Hus nenn un du jeefst mie nich Wota de Feet to wauschen. See oba haft mie de Feet met äare Tronen jewoschen un met äare Hoa opp dän Kopp jedrieecht. Du hast mie kjeen Kuss jejäft, oba dise Fru haft mie von aus ekj nenn kjeem aun nich nojejäft, miene Feet to kussen. Du hast mie nich Eelj opp dän Kopp jegoten, oba dise Fru haft mie scheenrikjende Eelj äwa de Feet jegoten. Doawäajen saj ekj to die, äa sent väl Sinden vejäft. Doawäajen es äare Leew soo groot, wiels wäm mau weinich vejäft es, däm siene Leew es uk soo väl weinja. Un dan sajcht Jesus hia, un Jesus säd to äa: Die sent diene Sinden vejäft. Soo, dee fruach goanich, like, Jesus sajcht doa: Die sent diene Sinden vejäft. Un dan krakjt daut, waut ekj doa ieescht läsen deed en Efeesa, von Efeesa 2, Efeesa Kapitel 1, Varsch 8. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen opmuak fa de Woarheit. Dan sajcht et hia, dee met am toop aum Desch sauten, fungen dan aun to sikj to sajen: Wäa es dit, dee soogoa Sinden vejäwen deit? Dan säd Jesus to de Fru: Du best derch dienen Gloowen jerat, go en Fräd. Soo, daut es nich jerat derch daut, waut see doa deed. Daut see dän de Feet wosch met äare Tronen, met de Hoa de Feet aufdrieejen un daut see dee Eelj äwa de Feet jeet un aul daut, see es nich derch daut jerat. Jesus sajcht, de latste Varsch sajcht Jesus, dan säd Jesus to de Fru: Du best derch dienen Gloowen jerat, go en Fräd. Soo, daut sent soo scheene Wieed. Un waut mie wichtich es, een Mensch kaun fa een somm Groowet bennen läwen, groowe Sind bennen läwen. Un wan een Mensch Vejäwunk kjricht, dee es sea dankboa. Ekj kaun von mie räden. Un ekj sie Jesus sea dankboa, daut to weeten, daut hee haft mie aule Sinden vejäft un aule Sinden betolt un hee haft mie vejäft un hee haft mie eewjet Läwen jejäft. Un soo wudden jieda eena, soo es jieda eena, wan daut nich aule äwareen han jeläft, oba jieda eena es soo dankboa, daut to weeten, daut Jesus haft aule Sinden betolt aum Kjriez met sien Bloot. Hee deit daut nich emma wada fresch. Hee haft daut dan eemol jedonen fa emma. Soo, ekj sie Gott dankboa fa daut. Mucht Jesus siene Wieed säajnen. Ekj wensch junt eene jesäajende Tiet wieda. Un Jesus es met ons.